Atongoi ma Linda Mwananchi nĩmavũthĩĩsye silikalĩ kwenda kũete awau ma Ebola vaa nthĩ ya Kenya mayĩelesya ta mũisyo mũnene kwĩ Akenya. Mũtongoi wa DAP-K Eugene Wamalwa aineena nĩwaelesya ta vena awau maminĩte ũvikw'a vaa Kenya na athana kũkwatĩanĩa na atongoi ala angĩ kũleana na ĩtambya yĩĩ. Ĩngĩ aikũlya ayumbe maleane na mũtalatala wa ilovia wa mwaka wa 2026, 2027, ayasya wavĩtũkĩthw'a totonya kũvinyĩĩa Akenya. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Avikĩte kyathĩnĩ kĩĩ kya mathiko, seneta wa kaũntĩ ya Ilovi, ũmwe wa atongoi ala me ngalĩkonĩ ya Linda Mwananchi ya ODM, nĩwaumanĩe ĩtambya ya silikalĩ kwenda kũete awau ma Ebola vaa Kenya, kĩndũ kĩla Sifuna ũkũweta kana nĩkĩtonya kwĩkĩa mathayũ ma Akenya mũisyonĩ kavindanĩ kala nthĩ ya Kenya ĩte na mĩtalatala mĩseo ya ũiiti. Easya kĩĩ kĩitonyeka. Tunaambiwa juzi ya kwamba Wamarekani wamekataa citizens wao wenyewe ambao wako na Ebola wasiingie Marekani. The Americans themselves are sending away their own citizens who have been affected by Ebola. Lakini mkora mmoja hapa Kenya, kwa sababu amepatiwa pesa, anasema tuletewe hawa wagonjwa wa Ebola hapa Kenya. Mimi nataka nimwambie Mheshimiwa William Ruto, hiyo hatutakubaliana na wewe. Haya mambo yote ambayo umefanya, vile mjumbe mmoja amezungumza hapa, tuachie uhai wetu, tupambane na hali yetu. Hauwezi kutuletea ugonjwa hapa, na wewe tunajua hauna ule uwezo hata kutatua malaria. Bado malaria inaua watu hapa, watu wanakufa na ugonjwa zenye hata hatuwezi sema hapa, ati bilharzia, bado inaua watu. O na ũu wĩ vo, mũtongoi wa kyama kya DAP Kenya, Eugene Wamalwa, ayasya kana kũvikĩa vau ve awau ma Ebola mavikĩtw'e vaa Kenya. Easya atongoi nĩmeũkwatĩanĩa kũleana na ĩtambya yĩĩ. Ũneeni wake wĩkwatwa mbau nĩ seneta wa Kakamega, Boni Khalwale. Sasa hapa Kenya, William Ruto ameruhusu Ebola ingie Kenya. Tunavyoongea hivi sasa, aboard Ethiopia Airlines, in the last 48 hours, Ebola patients have already come into Kenya and some are already in Kenyatta National Hospital. Leo twasimama na watu wa Laikipia kusema tunapinga hiyo Ebola center ku-establish in Laikipia County or in any county in the Republic of Kenya. We must move Parliament, Senate and National Assembly. We tell the president kwamba he is wrong kuamua kwamba watu ambao ni wagonjwa kutoka kule DRC wa Ebola waletwe Kenya. Hata Rwanda wamefunga mipaka yote. We cannot support the president when he wants to bring Ebola into the Republic of Kenya. Kavindanĩ kau, Eugene Wamalwa nĩwakũlya ayumbe kũleana na mũtalatala wa ilovia wa mwaka wa 2026 na 2027, ũla ũkwasya wavĩtũkĩthw'a kana nũtonya kũendeea na ũvinyĩĩa Kenya. Huyu mbunge amesimama na wananchi. Yeye tu na Wamboka hapa Bungoma ndio wamesimama na wananchi kupinga finance bill na ushuru umeongezwa kiholela 2023, 2024, 2025. Vile ushuru unaongezeka Kalasinga Majimbo na wabunge wetu, finance bill 2026 inakuja tena, msimame na wananchi, mseme no kwa ushuru wa Zakayo. Kuna sasa bill wameleta, finance bill. Ndugu zangu wabunge, nataka kuwaomba kwa sababu ya gharama ya mafuta, sisi finance bill hata hatutaangalia, tunaiangusha kwa sababu inaenda kupandisha uchumi, maisha inaenda kuharibika. This time round tumesema kwamba hatungojei mpaka 2032. Tumesema 2027 ndio mwaka wetu. Na mimi, I want to face Kenyans and ask them, mtuangalie vile mnatuona sisi. Tunatosha ama hatutoshi? Mkisema kwamba hatutoshi, mtuambie sababu ni gani. Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya.